Yeah. Sumabit man ay dun lang. Mahal yan, Shopee. Bulagta naman yung aking lure na rin. Ay, ayos. Ay, nagsabit-sabit na. Nagkanteteng. Yun, maayos naman. Oo, nung galing. Babo. Gata ka dyan pag may sumibad. Nabog tapos yung sumibad ano. Oo, nung galing makas oh. Sulit na sa puno eh. Bato? Nakakadali ka boy. Kapis yun na yun. Pampers naman yan. Puro pampers na nasi pa dito guys. Oh! Nagaling makas sa'yo. Buhangin. Tiningkas ko boy. Walang kasabit-sabit. Kurtina. Okay, kadugsong nandun kanina. Ay! Pasti. Oh, galing nga naman sumabit. Malalim-lalim ka rin gilid eh. Ay! Oh, nakabounce ko ang angas eh. Aba! Huwag ka dyan. Short? Ay! Wala ka dyan. Grabe ba?